Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Indian Army ho le China Army ho border a hi ana kinah kit uvin alang alang a hi, sepai ho tampi akitongkha ahi ti hi, news mu ahi kit in, hiche chungchang ho hi ihet themna diuvin hin seiu hitin, chule hoilai lah a hi kiboi uva, iti ihung kiboi patna, koi joh hi mo ham ti ho jong hi, ihet themna diuvin ahilchetna ho hin neiu hitin. Tuni lha video a, France President pa thuphon ho ina seina news ho chu, mic ana kicheck lou jeh in a sound chu ana kisup jep poi, hijeh a chu ngaidam kahin thum masa in, ahinla tua hi hoitah a check hung kibol ahin hoi ding katahsan in, tua hi ana veu hitin, i topic uva ana nunglut kit u hitin. Hichea hi gave leu hen alang alang a hi kitongkha ahi tia hi report mu ahin, hichea jong hi article imu diu ahin, masa a Indian Army le China Army ho ana kiboina Galwan Valley ahin, ahinla tua hi Galwan Valley a ahung kiboi jouva patna hi border ho a hi peace um jing ahin ti chu kinahna ahilouleh kiboina hi um behseh lou ahin. Tu chunga thilsoh hi Galwan Valley ahung kiboi jouva patna, ahung thahsoh kitna, akhatveina ahi nalai in hichea jong hi imu diu ahin. Akhenkhat chun aseinauva tuletua hi politician leader ho jong hin nasatah a government ho ahilouleh media ho jong hi demna abol uve ti ahin. Ahinla hichea demna abol ho jong hi government in aphal lou jeh a chu hiche ho hi, December nisim 9 ni tile hen hapta masa a thilsoh ahitan, hapta masa Friday ni a thilsoh ahitan, ahinla Indian government in ana phal lou jeh a chu hiche thu ho hi moh thethang lou dinga hi ana tep jeh uva chu koima hin ana seidoh lou uva. Hita chu government in phatsahna ahin nei phatna hi 12 December a hi hiche thu ho hi ahin thethang u ahi tia jong chu mu ahin, hiche ho jong chu hin seinau tin, hichea jong hi gave leu chun India le China kikah a boina ho hi tuletua hi hoilai hoilai hijongle nasatah a hiche, Indian Army le China Army kiboina ho hi aha sei lheh jeng uvin, aban le China jong hin ahithei chan a hi hiche lang ho joh a hi amipi ho aboisah ding hi atup ahi tia jong chu mu ahin, ahile hichea ahung kiboina hi iti hung kiboi a hoilai lah a kiboi ham tile, hiche hi Arunachal border lang ihet diu ahin, Tawang tina langa hi, boi u ahin, hichea hi, Indian langa kona report kimu dan dungjuia chu ahile China sepai ho hi, mi 10 lang akitongkha in, chule Indian langa hi mi get akitongkha e, sepai ho hi mi get akitongkha e ti ahin, ajeh chu India le China hin hiche border dunga hi koiman thal alha lou ding ahi tia hi, ani ni lhona agreement ana sign lhona hita chu border hiche lang border hi hen lang ahilouleh hiche langa border ho hijongle, hoilai lah chu hijongle India toh border mong mong a hi, India le China border ho a hi alang alanga China hi hen lang India hijongle koiman thal alha masat lou ding ahi tia hi agreement ho jong asign u ahin, hichea jong hi agreement ho hi imu diu ahin, hita hi amahon agreement, Indian government le China government kikah a hi thal lha lou ding tia hi agreement sign abol u ahin, ahinla hichea agreement asign nauva hi thal lha lou ding ti bou, thal jah lou ding ti bou hi kijih ahin, adang manchah dang ho chem hi hen lang, thalpi ho hijongle hiche ho hi, jah lou ding ahi ti hi kijih kit lou ahin, hijeh a chu Tu chunga hichea Arunachal langa India le Indian Army le China Army kiboina a hi China ho hin manchah jat chom chom ahung kichoi uvin, mi 600 lang hi ahung kitol e ti ahin, mi 600 lang kitol a hita chu Tawang gamsung in Arunachal gamsunga hi ahung lut go e ti ahin, ahinla hichea hi India ho jong hoitah a kigingsa ana pang jing u ahin, ajeh chu China ten hiche tobang ahin bol uva India gamsunga ahung lut got nau hi akhatvei naseh ahi tapon, vel ijat ham khat hi China te hin patrolling ti dan deuva hi, kiminvo jia ahilouleh hiche patrolling hi, mangcha a Indian gamsung langa hung lutna Indian gamsung ho jong hi ijat ham khat hi toupha ding mun ho jong hi hoitah a avet jiu ahi ti ahin, ahile tu chunga jong hi mi 600 lang hung kitol ho jong hi lhang khat toupha ding monga hi hung kitol dan u ahin, ahinla India te hin hiche tobang China in pan ahin lah ding ahilouleh China in hiche tobang tohgon ahin nei ding hi ana hetsa ahin, hijeh a chu hichea jong hi imu diu ahin, Indian side also to be well prepared ti ahin, India ho jong hi aphat chenga kigingsa um u ahin, phat masa a Indian government in China toh, Indian border dunga asepai mi 50,000 asol e tia ina sei ho jong chu tuchan geiya hi amaho jong pang jing nalai u ahin, hijeh a chu India jong hin China hin agamsung aboi ahile chun ichan ham khat hi India ho toh kikah a hi boina hin sem uvinte tia jong hi India hi, kigingsa ana um ahin, ahile hichea hi China ho hin ipi bola hiche Indian toh border dung ho hi ahin suboi, boi got nom ham ti hi gave kit leu hen. Het theina diuva chu hiche ajeh ni um ahin, ajeh khatna chu ahile chun Xi Jinping hi tuletua China gamsunga hi, boi ahin ti chu amipi ho jong hin zero covid policy ho phat masa a jong chu ina sei tauvin, China a hi protest abol uvin Xi Jinping apanmuna kona hai dinga jong hi mi tampin kiphinna anei uve ti hi ahin, hichea jong hi agamsung uva hi a leader pau nasatah a amipi ho hin a-oimo u ahin. Hichea kona peldoh theina ding, hichea kona mipi ho lungthim heimang theina dinga hi, Xi Jinping jong hin hiche tobang tohgon ho hi anei ahi ti ahin, ajeh chu gamvaipo khat ahi ahile chun ama jong chu mingol hilou ding ahin, hijeh a chu amipi ho hin ama chunga abona focus abol u tuletua agamsunga boina mipi hon apanmun avaihop dan adeilou jeh a ama chunga akiphinna ho hi ahithei ahile hiche langa hi kisuboi hen lang le mipi ho lunggel jong hi hiche lang joh a hung lut inte tia chu ama jong hin tohgon anei jing ahin, chule India te hin, Indian Ocean dunga jong hi nasatah a pan alauvin, Navy lang ho jong hi ichan ham khat a develop abol tai tia jong chu phat masa langa jong chu kana sei tan, hijeh a jong hi China hin alang alanga hi, India te hi suboi a, amaho China mipi ho lunggel ho hi tua hi Xi Jinping bou a hi, oimona ahilouleh Xi Jinping bou a hi focus um talou dingin, hiche lang ho jong hi focus ahin bol theina diuva hi ichan ham khat Xi Jinping hin policy apei ahi ti chan geiya jong hi mu ahin, hijeh a chu tua hi Indian Army ho hi China Army ho hin suboi a, border dunga hi hiche tobang kiboina ahung um ahile chun, amaho jong ahung pankhom uva, chule alunggel ho hi Xi Jinping chung bou a hitalou dingin border langa jong hi a concentrate theina diuva hi, amipi ho mind, amipi ho lunggel hi Xi Jinping hin divert bol theina dinga hi, hiche lang side na hi boina ahin sem hinte ti chan geiya hi mu ahin, ahinla tuletua vang hi hiche thilsoh ho hi alang alanga gangtah a asuthip kit uvin, area ho a jong hi, area ho a kona kiboina, area ho a kona hi, China lang ahin, India lang ahin, ani lhona hi army ho hi ahung kinungtol uvin. Hichea command ho tile hen, hichea lamkai ho hin, border dunga lamkai teni, hita chu kihouto a, gamsunga, gamsung teni a, chamna aum theina dinga hi peace talk ho nei dinga jong hi tua hi pan ala jing uve ti ahin. Hijeh a chu government jong hin apetpetna, December nisim 9 ni a chu hiche tobang hin thethang hen lang le chun alang alanga hi, government vaihop masanga jong hi milham ho, mipi ho lunggel hi ichan ham khat a hi atohkhah thei thil aum jeh a chu hiche thilsoh hi nisim 9 ni a chu thilsoh hita jongle media ho a hi ana thethansah pouvin, tuni a hi hiche tobang thilsoh aume ti a hi tuni a hi release ahin bol pan u ahi bouve ti chu neokhat iga het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in seithei ho hiche chan chu ahin, masanga ana kiboinau chu, amun chom lang ahin, Jammu and Kashmir lang ahin, tua aboinau hi Tawang sector lang ti chu Arunachal Pradesh North East langa hi boina um kit ahi ti chu, ihet theina diuva isei u ahin, ahinla Galwan Valley a nasatah a ana kiboi jouva pat a hi Indian le China border dunga hi boina um behseh lou ahin, ahinla tu chunga thilsoh ahung um kit hi, akhatvei channa ahi ti a jong chu mu ahin. Hiche Xi Jinping le PM Modi jong hi G20 summit a chu ga kimuto lhon a hichea jong chu hoitah a official tah a imacha, thu ana sei lhon lou vanga chu amani jong hi hiche meeting a hi ana kihou lhon in unofficial tah a hi border dunga ichan ham khat peace aum theina ding, kichamna aum theina dinga panlah khom ding dan ho jong hi ana seikhom e ti ahin, ana seikhom vang uva hi tua hi Xi Jinping chunga hi amipi ho hi lunghang lheh jeng u ahitan, hijeh a chu Xi Jinping hin amipi hon ama chung bouva focus abol u hi divert bol theina ding, lunggel dang anei theina diuva hi hiche tobang boina ho hi tu chunga Xi Jinping hin, ahin bol kit ahi ti a jong chu mu ahin, ahinla tua hi India te jong hin China lunggel hi ahet u ahitan, hijeh a chu thal kikap hih jongle amaho hin gal manchah jat chom chom hung kichoi a hung kon tei diu ahi ti a hi India te jong hi kigingsa dima um u ahin, tu chunga jong hi mi 600 ho hung kitol ho hi patrolling bol ding dan a hung kilep vang uva hi amaho kigot dan hi hiche LAC dunga lhang khat hi toupha dinga hung kigong u hinte ti a hi India te hin report ho jong ana bol uvin, chule India hin tu le tu dinmun a vang hi China in itobanga bol jongle LAC ho hi, feet 1 jeng jong kikehsah lou ding ahi ti a hi Indian Army ho jong hi ginum tah in hoitah in apang jing uve ti chu tuni Kuki Channel a in seithei ho chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, mi tampi chun China Army le Indian Army ahung kiboi kit ahile iti kiboi ham, ahiloule iti dan a hiche thilsoh ho hi um thei ham ti ho iga het theina diuva in sei u ahin, India te vang hin amaho langa kona hi imacha abol masat u hi um ji lou ahin, Indian Army le China Army hi ahung kiboi popo a border boina um ahile chun China hon ahin pat hi ji ahin, tu chunga jong hi China hon hiche tobang, mi 600 lang ahung kitol jeh a chu India ho jong hin ana tin uva, hita chu kiboina ana um a, ana kinahna uva hi China lang mi 10 kitongkha a, India lang hi mi get kitongkha ahi ti ho chu het theina diuva in seithei u hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.